Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli başkanım, değerli katılımcılar ve değerli Müslümanlar, kongremize hoş geldiniz. Benim sunacağım ikinci bildiri konusu Arap-İsrail Savaşları ve doğurduğu sonuçlardır. Şimdi bugün yaşadığımız hadiseleri anlayabilmek için dünü mutlaka anlamamız gerekiyor. Dünü anlamadan bugünleri yorumlayamaz, geleceğe de hazırlanamayız. Dün bugünlerin aynası, yarınların yol haritasıdır. Kuzey Afrika ve Biladüs-Şam toprakları Osmanlı'dan sonra gün yüzü görmedi. Çok kan aktı ve halen de akıyor. Halbuki ecdadımız Sultan Selim Han'dan beri bu topraklarda 500 sene adaletle hükmetmiş ve farklı din, dil ve mezhepteki insanların huzur içinde yaşamasına muvaffak olmuştu. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda Fransızlar ile gizli anlaşmalar yapmış, Osmanlı Devleti'ni parçalara ayırmak istemişti. 1915 yılının Haziran ayında yapılan Sykes-Picot Anlaşması bunun bir delilidir. Aynı zamanda Kasım 1917'de Balfour Deklarasyonu ile Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması öngörülmüştü. Bu amaçla İngilizler defalarca Filistin'e saldırdılar. Birinci ve İkinci Gazze Savaşları'nda ağır yenilgiler aldılar. Lakin 31 Ekim 1917'de Brüssel'de Osmanlı ordusunu yenmeyi başardılar. Bir Sevi'nin düşmesiyle birlikte Gazze her taraftan kuşatıldı ve Osmanlı ordusu mağlup oldu. Osmanlı Suriye-Filistin hattından çekilmek zorunda kaldı. Bu yenilgi Osmanlı'yı yıkılışa götürürken Yahudi Nazizmi, siyasal Siyonizmin önünü açtı. Arap-İsrail savaşları aslında Osmanlı'nın yıkılışıyla başlayıp 1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla bütün Arap dünyasına sıçramış bir savaşlar dizisidir. Yahudilerin Filistin'e göçü ve sonrasında kurulan Hagana, Irgun ve Stern çeteleri üzerinden yürütülen pek çok çatışma ve savaşlar mevcuttur. Bilare 2. Dünya Savaşı'nda Holocaust tezgahıyla oluşturulan atmosferde Batılı devletlerin desteği sonucu Yahudilerin Filistin'e göçü hızlandırıldı. 1948'de İsrail Terör Devleti 5 Haziran 1967'de Mısır, Ürdün ve Suriye topraklarını ele geçirip ardından Kudüs'ü işgal edince bölgedeki Arap ülkeleri İsrail'e karşı birleşmek suretiyle en geniş çaplı savaşı başlattı. 1973 yılında Yom Kippur Savaşı ile ağır bir mağlubiyet alan Mısır, Suriye, Ürdün, İsrail ile ateşkes anlaşması yapmak zorunda kaldı. Bu anlaşmalar ile geniş çaplı çatışmalar sona erdi ve savaş İsrail-Filistin Savaşı'na dönüştü. 1979 yılında İsrail ve Mısır arasında, 1994 yılında Ürdün ve İsrail arasında ateşkes anlaşmaları imzalandı. Oslo anlaşmaları 1993 yılında Filistin ulusal yönetiminin kurulmasına öncülük etse de Filistin'le ilgili sorunların çözümüne imkan sağlamadı. 2006 yılında İsrail ve Lübnan arasında bir ateşkes imzalandı. İsrail ve Hamas arasındaki Gazze savaşları 2009 yılında ateşkesle sonuçlandı. Sonuç olarak Mısır ve Ürdün ile gerçekleşen ateşkeslere ve genel ateşkeslere rağmen İsrail terör devleti işgallerine devam ediyor. Bugün Gazze halkı 300 milyonluk Arap milletinin onurunu ve haysiyetini tek başına omuzlamış durumdadır. 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de devam eden vahşetin ortaya çıkardığı tablo şudur. 43.319 şehit, 103.000 yaralı, bu sayı 1973'e kadar gerçekleşen Arap-İsrail savaşlarında Arapların verdiği şehit ve yaralı sayısından kat be kat fazladır. Gazze adeta mezarlığa dönmüşken kahraman Gazze halkı direnişi devam etmekte. Tek başına
ümmetin haysiyetini kurtarma mücadelesi vermektedir. 1917'de İslam ümmeti ve bizim yıkıldığımız yer Gazze'dir. Tekrar ayağa kalkacağımız yer de Gazze olacaktır. Irkçı emperyalizmin tuzak ve işgallerine karşı İslam birliğinin gerçekleşmesi şarttır. Bölge ülkeleri, adaleti savunanlar, Stratejik Araştırmalar Merkezi ASSAM'ın önerdiği şekilde model asri kavmileri bir yapılanmaya mutlaka gitmelidirler. Orta Doğu Bölgesel İslam Devletleri Federasyonu, ODBİF, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Filistin, Irak, Katar, Kuveyt, Lübnan, Suriye, Suudi Arabistan, Umman, Ürdün, Yemen olmak üzere 12 ülkeden müteşekkil bulunmaktadır. Zafer inananlarındır. Yüce Allah, düşmana karşı zaaf göstermeyin, gevşemeyin, mağlup olduk diye mahzun da olmayın. Eğer siz samimi müminler haline gelirseniz devamlı galip gelecek ve her zaman her yerden hakim olacaksınız buyurmaktadır. Bu inanç ve kararlılıkla diyoruz ki Orta Doğu bölgesindeki çatışma ve işgallerin ortadan kaldırılabilmesi için Müslümanların birlik içerisinde olması gerekmektedir.